sabo. Ani video katalo joto lamsokgo, hwnkhe takhurok bukhurok norok bai taisa kok thai thai salni bagwi ma phaikha. Takhurok bukhurok norok kaham da tongbai, ang khakao norok joto kaham no hino, angbo kaham no. Hwnkhe je Agartala Astabala Sir Ranjit Debbarma chiri chiri saka Agartala malik Tiprasa rok hinoi, baksa busu buini dophani borok Agartala malik borok hinoi hinmani obono phunugwi rikha Sir Ranjit Debbarma chiri chiri saka Agartala Astabala phunugwi rikha Tiprasa rokno Agartala malik hinoi phunugwi rikha. Hwnkhe Sir Ranjit Debbarmani khuk tei chwng khana lagano phaidi. Agartala ni malik sabo? Hambai. Tini jara Agartala ni malik sabo hini swngnai, boro nukkhana. Omoni malik Tiprasa rok. Abono norok nukkhana. Borokno sanani naio. Tiprasini, Tiprasani, Agartala ni malik bo Tiprasano, obono chwng tini phunuknani thangwi tongo. Porthomono ang chini Tipra Mothani borom gwnang President BK sir no ani khuluma yapharo. Oro phai manjak paikha chini TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish sir no khulum. Minister, TTAADC ni joto borom gwnang EM, MDC, senior leaders, tai Bubagrani chobani warrior. Mic kisa disturb khlai tongkha. Obo bo kebengmung wngwi mano, o mic malik rok, omo kebengmung khai mano. Oboni bagwi tiyar ma tongnai. Karon oro je mic rinai, buini dophani borok kebengwi mano. Tai takhurok bukhurok, ang norokno kwcharnani muchungo. Tipra Motha Bubagra simiya, Bubagrani logi o, Tiprasani logi o, tini Uttor Purbancholni joto North East ni joto leader, joto regional party, Bubagra bai khe yak miliwi chwng One North East slamkha. Obo message tini chini agulini hoiteno sara North East o rohonai, tai Delhi no bo chwng message rinai. Chini manthaini bagwi chwng Tiprasa simiya, Bubagra simiya, Tipra Motha simiya, chwng gota North East chini manthaini bagwi chwng thansa wngkha, omono tini unity rally oro Agartala khlaijagwi tongo. Kwbangma kebengmung tini Sabrumni timely train salokjaknani tongmani sarokjakliya. Kwbangma syndicate o chini borok phainani bagwi gari reserve nakha, gari tini nosto hinwi rijakya. Ahai phano tinini Agartala ni Lukuthum pandao yango naharwi naidi, twi tor twi khai borok chini matha hablai tonglaimani lama chaklailiya takhurok bukhurok. Tai swrapsa kheno nongni bwskango chini North East ni ojamarok chini o mathao Bubagra bai baksa borok phainai. Ang norokni thani koimung narwknai, mwswkno chwng thansa ma tongnai, Bubagrani logi ma tongnai, chobao Bubagrano chwng logi ma rinai, hinkai se chwng phiyokjaknai, hinkai se chini manthai mannai, hinkai se chwng kusupjakmani yakni chwng yogwi mannai takhukrok. Aboni bagwino chwng thansa ma tongnai, kaglai manglak, boi jesa phano chukli rithun, chwng thansa ono kwthaui ma tongnai. O thansani marino nasigwino tini Uttor Purbancholni joto ojamarokbo thansa wngwi paikha. Tini chini o Agulini Astobol moidano tai swrapsa kheno norok nukgano chini thansani ojamarokno. Yang phaisingo nasiknai thansani ojamarok jottono yango bwchajak. Yang digibo nasigwi naidi chini thansani ojamarok joto phaisingono. Tai swrapsa khaino chini borom gwnang Meghalayani Chief Minister chini Conrad Sangma ji bo oro phai sok painai, ang kha khlaio, ani ukologo teibo kok kaham kaham narwknai tongo, tai Tini o rally paimani poreo norok jotono kwchang kwchang khai thani, kono jaga kono kebengmung ta achai ridi, omtwi khaino chwng peacefully chini manthaini chobano chwng phunugwi rinai, mo kaisa dristanto wng tongthun, mo kaisa laibuma wngwi tongthun, mwswk sawino jotono nahaino hai kha kaham tai hamjakma yapharwi ani kok mwthak kha aswk twino jotono no khulumbai kha, hambai. Belai khe.